Sa headlines, kan mga barata, Project Magilas kang Camarines Sur Police Provincial Office nakatutok sa pag-imbestiga sa cybercrime. Disaster Emergency Response Contingent ka mga municipal police station nakaalerto sa epekto kang Shareline. Lalaking naglaog sa sarong-harong sa barangay Pakul, Siyudad kang Naga, nakuanan CCTV footage, pinagahanap ng ngunyan kan mga otoridad. Kamutan art exhibit kang lokal na gobyerno kang Naga, tampok ang mga paintings kang mga local artist. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Cristin Reyes. Mga investigador kan mga municipal police stations sa Camarines Sur nag-atindir sa pinaglansar na Project Magilas na mapakusog kan sa idang kaaraman pag-abot sa cybercrime. Ang detalye sa report ni Malvin Machado. Sa nagbabagong panahon, nagbabago man ang mga krimen na nangyayari sa satuyang kapalibutan. Huli ka ini, tama lang subot na pakusugon ang kakayahan na sing kaaraman ka mga investigador hali sa mga municipal police station kang Camarines Sur Police Provincial Office. Ka nagkalista simana, pinaglansar ang Project Magilas o Management Applied Guidance and Investigative Learning of Anti-Cybercrime Skills. Digdi pinagtukduan ng 50 investigador ka mga municipal police nin mga bagong paagi sa pag-iimbestigar pag-abot sa cybercrime. Digdi man naaraman ka mga investigador ang manlain-lain na modus gabit ang makabagong teknolohiya. Susug ki Police Colonel Virgilio Olale Jr., Provincial Director kang PNP sa Camarines Sur, dakulang tabang ini sa mga investigador kan Lambang Istasyon. Yun yung training natin sa mga investigators para yung mga bagong approaches natin with regards to cybercrime and mga bagong modus is ma-update yung ating mga investigators. And yun, para sa mga level ng police station is aware sila ano yung mga bagong modus operandi ng mga cyber criminals. Sa lado ni Police Major Ronald Brugada, Chief of Police kang Goa Municipal Police Station, matatawan subot nindiya ang kapulisan kung arin na reklamo sana ang sa idang aakomodaron asin arin man para sa cybercrime unit kang PNP. Actually, mas maganda ito kung may investigation seminar sa anti-cybercrime kasi una, kailangan alin ba yung nahahawakan ng mga cyber cases, no? Cyber-related cases na hawakan ng police station at yung cyber cases na hahawakan mismo ng RACO. Kasi may mga cases na pang police station, although may cyber-related siya, pero usually parang sa level pa rin kasi ng police station. At pagdating naman sa mga technical, nitong sa mga cybercrime, RACO papasok. So magkakaroon ngayon ng parang delineation at saka ma-enhance yung mga investigador natin na hindi na siya yung traditional na investigation. So gagamitan pa ngayon natin ng cyber law. Mientras tanto, ang sabing training ang pinanginotan kang Regional Anti-Cybercrime Unit 5. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, inalerto kasudma kan Camarines Sur Police Provincial Office ang Disaster Emergency Response Contingent na nagpundosir din inspection asin monitoring kan level kan tubig sa mga spillway asin tulay kan silang sakop na area of responsibility. Ang Camarines Sur ang nakamatay nin mga pag-uuran huli kan Shareline. Alagad may uman nanutaran na paglangkaw kan tubig sa mga banwaan na pwede maging kausa ng pagbabaha. Siniguro man kan PNP Camarines Sur na permisidang nakaalerto ngunya na may mga pag-uuran. Padagos sa mga bareta, sa pagin privilege speech sa regular session kan Sangguniang Palunsod Naga, pinagsumitin ni City Councilor Omar Buenafe, Committee Chairman kan Committee on Transportation, na magkaiguan ng pag-implementar ng designadong pinupunduhan kan mga public utility vehicles bilang parte kan local public transport route plan. Hinahagad man kan konsehal ang suporta kasi mga pag-iriba sa Sangguniang Palunsod Naga bilang tabang naman subot sa mga oral daw nagbabiyahe. Along this line, the city government of Naga, through the Naga City Urban Transport and Mobility Council, and its partner, CMO, has identified PUV stop locations, developed PUV stop designs, and pavement markings intended as low-cost
scalable, and context-sensitive interventions that can be implemented on selected corridors without major civil works. Therefore, today, I am endorsing a resolution authorizing the pilot implementation of designated public utility vehicle stops on selected corridors in the city of Naga in support of the implementation of the approved local public transport route plan. And I appeal for the support of our colleagues in this 15th Sanggunian. Sa iba pang bareta, hulikan inaprubara na anti-Apple ordinance ka lokal na gobyerno Canaga. Saro ang barangay Peña Francia sa tulos nagsunod sa nasabing ordinansa sa payakan pagtanggal kan pangaran ni punong barangay Jackie Villafuerte sa edang service vehicle. Sa payakan social media, ipinahiling ni punong barangay Villafuerte ang pagsunod niya sa nasabing ordinansa. Maging ang DILG ang nagpaluwas man kan sa edang anti-Apple policy para sa mga probinsya, munisipyo asin barangay na kaipuhan sunodon. Sa iba pang bareta, pinagsiselebrar mo niya na bulan ni Pebrero ang National Down Syndrome Consciousness Month kung saan may libreng padalan ka pelikulang I'm Perfect sa sarong bisadong mall sa Naga para sa mga persons with disability kasuod mahastang niya na aldawa. Sinabi ni City Councilor Elmer Baldemoro, maski may pinagigibong aktibidad asin proyekto para sa mga PWD, kulang pagiraray ini, urog na sa mga may Down syndrome, kung kaya nakikipag-coordinar sinda sa mga magurang kan mga ini na magsabi kung ano ang sedang kinakaipuhan para magibuhan paagi. Dagdag pa ni Baldemoro na pinagpaplanuhan maninda na kung magdagdag ang budget para sa PWD, pwede nang magtauning allowance sa mga individual na may Down syndrome para sa edang mga pangangaipuhan. Although may mga programa na po kita sa PWD, pero specific for Down syndrome, medyo kulang pa po si Ginigibo para dyan. So minanigo po na makipag-coordinar lalo na sa mga magurang, mga aki na may Down syndrome, kung ano itong pwedeng pangangaipong ikatao sa Sainda. May measure din po kaming iniisip na baka in kaso may dagdag na pundo for PWD, baka magtaon naman sa Sainda ng monthly na assistance para po aramtaman na may mga pangangaipong ni Aral daw. So mas maray na may tinatawang assistensya ang lokal na gobyerno Canaga. Sa sabuyang pagbabalik, duwang aldaw na registration para sa National ID, pinagkukundusir mo niya sa munisipyo Canpili, Camarines Sur. Yan asin iba pang nangingerot ng mga bareta. Tigilang yan sa Jaran TV 48 Taga Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game.
game. Ano, morag ka? Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Abot pa sa agang Miyerkules, Petsa 11 kan presenteng bulan ang National ID Registration sa munisipyo kan Pili Camarines Sur na pinagigibo sa Pili Sports Complex. Huli kaini, inaabisuhan ang mga residentes kan nasabing banwaan na mayo pang National ID na aprobitsaran ang nasabing serbisyo kan nakalihis na mga aldaw. Halabang pila kan mga nagpaparehistro ni National ID sa opisina kan Philippine Statistics Authority. Huli subot na kaipuhan ini kan mga beneficiary kan 4-piece program kan DSWD. Nakuha nanin CCTV footage ang paglaog kan sospek sa sarong-harong sa barangay Pacul, Ciudad de Naga, asin ang pagkuha kani sa bag kan biktima. Ang kumpletong detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Nakuanan sa CCTV camera ang paglaog kan sarong lalaki sa sarong-harong sa barangay Pacul, Ciudad de Naga, alas 2:30 nin maagahon kan Pebrero 9. Mahihiling sa video na nakaitom na sulot na bado ang sospek, asin may tahob ang lalawgon gamit ang rubber mask. Luway-luway ining luminaog sa sala, pasiling sa tukawan kung saan nakabugtak ang bagkan biktima. Tulos ka ining kinuhaan bag, asin dali-daling luminuwas sa harong. Susug ki Police Captain Daisy Angeles, tagapagtaram kang Naga City Police Office, na i-report na sa Police Station 4 ang nasabing insidente nin panghabon kan Pebrero 9. Sa investigasyon kan PNP, kinualang kan suspect ang wallet asin winalat ang bag sa luwas. Dagdag pa ni Police Captain Angeles, naglaog ang suspect sa screen door matapos ining puwersahan na rauton. February 9, nagkaigwaning reported na robbery incident man sa Barangay Pacul na kung saan nahiling sa CCTV na sarong lalaki na naka-face mask, naglaog sa sarong harong at nagkuhan ng gamit. So, upon investigation kang sa tuyang kapulisan, katong sa tuyang investigator, na-find out na may kinuha ining wallet, and sa wallet may kinuha more or less na nasa 1,000 pesos ang nakuha katong suspect. So, sa ngunyan, ang suspect kadigdiyo is still hinahanap ang sa tuyang investigator sa tuyang kapulisan sa Police Station 4 para mapanabot siya kung sa iyang gilid. So, under investigation pa rin niya sa base sa duman sa CCTV na nahiling, itong insidente nangyari mga bandang alas 2:30 o alas 3 ning maagahon. So, ining suspekta naglaog duman sa screen door
kumbaga screen door katong niroute niya so screen door katong harong. So duman siya naghagi. Sa ngunyan, padagos pang hinahanap kang mga personay kan Police Station 4 ang nasabing suspect para masaangatan ng formal na reklamo. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Hulita na kuanan ka CCTV camera ang sarong lalaki na naghabon sa loob nin harong. Dakulang tabang subot ini sa pag-iimbestigar kan PNP para madaling mabisto ang sospek. Alagad nagpatanid ang Naga City Police Office sa publiko na higot na bantayan ang kanya-kanyang harong. Siguraduhon na nakasarado ang mga pintuan para dai makalaog ang mga parahabon. Inihulita dai mababantayan kang kapulisan ang gabos na harong sa syudad. Mas dakol ang residente kan Naga kumpara sa bilang kang kapulisan kan Naga City Police Office. Actually, ang CCTV is dakulang bagay para sa muyang pag-iimbestiga or sa investigation dahil inot na identify ta and madali tang nakukuha kung sisay ang suspect lalo na kung mga bare or mayong mga takop sa muka. So mas madali tang na-identify and mas madali ang pag-prosecute and pag-investigate kang kapulisan pag-abot sa mga kriminalidad. Permiming pighahagad sa publiko na bantayan ta ang satuyang mga harong, siguruduhan ta na ang satuyang mga pintuan na nakalock and dai malalaog ning anumang element or anumang suspect or pwedeng mag-gibo ng krimen. So, kasi dai kita magkakaigwaning mapayapa or sabi kayan mayong dai mi mababantayan na kapulisan ang gabos na harong dahil sa dakol kang tao sa Naga City compared sa pulis di kayang bantayan gabos na harong. So hinahagad mi ang operasyon kang lambang saro na magtabangan kita para maging matuninong ang Naga City. Sa iba pang police report, inaresto kasubanggi sa Zone 3 Sitio sa Lunggigi, Barangay Kararayan, Ciudad de Naga, ang senior citizen na si Ayos Domingo matapos magpositibo sa drug buy-bust operation na ginibukan Police Station No. 6. Nakumpiskar kay Ayos Domingo ang 7 sachet ng pinagtutubod ng shabu. Apwera pa inisa na bakal na illegal na droga kan mga operatiba. 3 gramo ang timbang kadsubot illegal na droga na nakumpiskar sa sospek na may standard drug price na 20,400 pesos. Nasa custodial facility iningunyan kan Police Station No. 6, mientras na pinagpoproseso ang kasong isasaangat sa sospechado. Kaigo kita ning positive buy-bust operation sa illegal drugs na kung saan bandang alas 6 ning Banggi nagkaigwa ng operation. So sa Barangay Kararayan, nanadako pang sarong street level individual and nakuanan siya aside duman sa nabakal sa iya, nakuan siya ning another 7 sachet ng suspected na shabu. So sa ngunyan, itong shabu na turnover na sa forensic unit while itong suspecta is yaon pa sa custody kang Police Station 6 and ang kaso piniprepare and nagahalat katong resulta katong chemistry report hali sa forensic unit para ma-file ni case laban sa iya. Sa iba pang bareta, uminabot sa 121 wanted persons ang naaresto asin yaon ngunyan sa police custody na nagpapadagos na anti-criminality operation kan PNP Bicol poon Pebrero 2 hasta Pebrero 8 ngunyan na taon. Sa mga naaresto, 7 digdi ang wanted sa regional level asin provincial level, 4 sa city level, 18 sa municipal level, asin 85 na wanted persons ang naaresto sa manlain-lain na kaso. Ang mga naaresto, bako lang gabos yaon sa laog kan rehiyon, kundi ang iba ang naaresto sa luwas kang Kabicolan. Sa iba pang bareta, kamutan art exhibit kan lokal na gobyerno kanaga ngunya na Arts Month, ipinapahiling ang magagayon na pinagkurit kan mga local artist. Ang kompletong detalye sa sakuyang report. Makulor asin panunin buhay na obra ang nakadisplay sa pasilyo kan second floor Naga City Hall ang mahihiling
Gibo ini kan mga local artist kan Bicol na nag-iribanan para sa selebrasyon kan Arts Month ngunyan na Pebrero. Ini may titulong Kamutan Art Exhibit. Saro sa mga featured artist, iyang BJMP officer na haloy naman nakikisumaro sa mga art exhibit asin padago sa nagtataong inspirasyon sa mga local artist. Siya si Mac Alson Calleja. Piralang ini sa obra ni Calleja na yaon sa Kamutan Art Exhibit asin maugma siya na maging saro sa mga artist na naimbitahan para ipahiling ang sayang talento pati naman ang iba pa niyang pag-iriba sa BJMP. Ako lang naunra ang makaibalidiyo sa araw kini. Saka nagpasalamat po kami kasi sarap po ako asin ang sa kuyang mga kaibahan naman sa loob ng tulungan na imbitahan dito. Ako lang salamat. Ang pagpinta talagang kaipuhan may hugot sa puso. May mood man din pag pa nagpipinta, bakong basta-basta lang na Kaya inspirado kita kan mga nakapalibot sa tuyang mga nakasuporta. Sa pagbubukas kan Kamutan Art Exhibit, yaon man ang mga opisyalis kan lokal na gobyerno kan Naga sa panginganot ni Mayor Lani Robredo, Vice Mayor Gabby Bordado, asin ang chairman kan Culture and the Arts Committee sa Sangguniang Palunsod na si City Councilor Nathan Sergio na iyo man ang nagtulod na magkaigwanin araw kaining aktibidad. Susog ni Konsehal Sergio, primerong beses na isa sa publiko ang mga obra kan mga local artist kung saan dain na kinakaipuhan na magbisita sa museum para lang makahiling nin obra, kundi dadarahon na sa publiko para maengganyong suportahan ang mga local artist na padago sa pagpapahiling kan sidang talento sa pagkurit asin pinta. Mahiling ang mga obrang ini sa second floor kan Naga City Hall. Ngunya na aga, magkakaigwa po ning opening kaning exhibit digdi. First time ni mangyari sa City Hall. Aram mo sa administrasyon ni Mayor Lenny, kabali bagas sa finish lines niya, si pag-asirkaso, pagbuhay liwat kang culture and arts sa Naga. And ngunya na bulan, iyo ang National Arts Month. So pinagmaray po kang City Hall na imbes sa gilid-gilid ang mga artista mag-exhibit, digdi mismo sa pusok ang Naga sa City Hall. Kaya excited nga ni Sinda na magdirigdi, nag-arabot na si magkakapirang lideres. We're expecting na si mga featured artist, nakapangaran po digdi, magkakapira, mag-arabot man, Sinda ang mga bida digdi. Ang pagrambong kan arte ang saruman sa nakalatag sa 2028 Finish Line Roadmap kang administrasyon ni Mayor Lani Robredo. Para sa Jalan TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, ang makukuha ang income sa Kamutan Art Exhibit ang madiretso sa mga local artist asin mayong kukuanon ang lokal na gobyerno kan Naga o maski ang organizer. Ini ang pinaglinaw ni Mr. Alan Rayondanga Concepio. Suportado man kan LGU Naga ang mga local artist kung kaya gabos na kaipuhan na tabang para sa inda ang pinagtataw kan LGU. Importante man subot na i-rekonosir ang talento kan mga ini. Huli kan oras na pinagtataon ninda, makahaman lang nin sarong magayon na painting. Sa inyo po mismo, sa artist, mayo pong komisyon ang syudad, mayong komisyon ang CEPIO, mayong komisyon ang organizers. Talagang directly po ini sa mga artist madalagan. Kumpira po si Kabaklan kani, packets yan, kang artist. Ini po si kamautang kang syudad na ang art kaya, bako lang ini yung baga pagpahiling ng skill. This is also a career. This is also a livelihood. Kaya dapat, para masustain yung livelihood na yan, maitauta si tabang, lalo na sa pag-abot sa pagkakaigwan ng kita. No? Ang artworks po, bako man yan araw ta na everyday or kada bulan masuldo kita. We were expecting something. No? Pero ang mga artists po, minsan may benta, minsan mayo. Pero ang ginugugol na panahon, ang ginugugol na ideya, it takes them a month, in fact, minsan a year to process ining mga art pieces na ini. Minsan may mga series na ina-upload na minsan pagkaplanuhan sarong taunon yan bago mapuunan. So, ang kukompensate po digdiyo si ideya, si kapagalan, si labor.
Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan Jaran TV 48 Naga News ng Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sumuyang official Facebook page, Jaran TV 48 Naga. Padakos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa muyang official YouTube channel, Jaran TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta as in istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Christine Reyes as in ini, ang Jaran TV 48 Naga News Break. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today. Ano, morag ka?